Sawah gadang panjang babelok, dibajak jo bantiang putiah, jiluang tatagak juo. Sayang urang katiko elok, arok urang di nan ka buliah, lah bansaik tacampak sajo. Kok ndak rangik di ujuang tanjuang, cumanak ampiang kain, alah malayang malayok pulo, tibo di tabiang batebaran. Kalau ndak ameh nan dikanduang, dunsanak jadi urang lain, ibu bapak nan sayang lah jijok pulo, bakuliliang urang manyisiahkan. Iyo, Mak. Iko tajadi di baliau ko. Di Ibu Eli. Ha. Basyukur amak-amak uni-uni ambo. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Samo ibu-ibu, bapak-bapak, nan Nia Kurnia Sari ko, ini ko viral ini ko. Di media sosial itu mancito urang. Nia Kurnia Sari, liek ado fotonyo itu dah. Liek ado videonyo itu, mah di-share-share urangnyo. Wah, juta-juta tu urang, banyak urang kayo deh. Oh, dakek sangaik. Ndak bisa lah model tota tantang Nia tu deh. Yang lancik-lancikan. Warga ambo sandiri, Bu. Dakek dari masjid ambo jadi imam. Dakek dari rumah ranggai ambo. Di sini ko, ibu bapak, memangnyo seorang anak yang sangat mengabdi kepada orang tuanya. Anak soleha bana. Inyo kalau bak patarang Minangkabau, induak apaknyo, Bu, carito, ya. Tasuo bana jadi papatah di Minangkabau. Aduh, ilang warno dek musikin, ilang banso dek musikin, ilang warno dek panyakik. Konyo, Ibu Eli ko. Di kalau awak dek panyakik, ilang warno. Kalau warno, ilang warno dek panyakik. Warno korono dek awak. Ah, warno mah. Ilang banso dek bansaik. Ha, kuah. Sawah gadang panjang babelok, dibajak jo bantiang putiah, jiluang tatagak juo. Sayang urang katiko elok, arok urang di nan ka buliah, lah bansaik tacampak sajo. Kok ndak rangik di ujuang tanjuang, cumanak ampiang kain, alah malayang malayok pulo, tibo di tabiang batebaran. Kalau ndak ameh nan dikanduang, dunsanak jadi urang lain, ibu bapak nan sayang lah jijok pulo, bakuliliang urang manyisiahkan. Iyo, Mak. Iko tajadi di baliau ko. Di Ibu Eli. Ha. Basyukur amak-amak uni-uni ambo. Ko gawat kini mangaji kito lah congko badunsanak mah. Nan ambo jo Uda, jo Angku, kito lah congko badiak kakak, lah congko badunsanak kontan kito. Basyukur uni-uni ambo punyo suami. Yaitunyo nan Bu Eli ko, ibu bapak, ibaraik tingga di dalam lautan yang paling dalam. Diterpa badai dan ombak, angin kancang, badai manggilo, ibu bapak, kilek barapi, patuih barantam, laki-laki manikahinyo. Cuman ibu bapaknyo tingga di nan lanyah bakapanjangan. Mangkonyo ibu bapak si Nia Kurnia Sari ko, ibu bapak, panderitaan yang begitu pahit. Lahialah anak ibu-ibu bapak-bapak nyo barampek baradiak kakak. Si Nia ko anak nan kaduo. Kakak nan paliang gadang, di bawah ado adiak baduo. Kanapo? Inyo lah sangaik sadiah mancaliak ibunyo. Induaknyo ko bapanyakik lo, Bu. Bu Eli ko. Walaupun takatu nan si Nia, Hari Jumat ibu bapak seringkali nyo maanta tahlil ka ambo tu. Tahlil keluarganyo yang sudah meninggal. Pagi-pagi ibu-ibu bapak-bapak bangun tidur, inyo tu mambarasiahkan rumah, lansuang pai maambiak gorengan. Jadi goreng diambiaknyo ibu bapak ka tampek urang, nyo ambiak, beko nyo jua. Nyo bawa ka sekolah. Ndak, urang lain. Nah, jadi, wah, di sekolah nyo manjua goreng tu, sambia sekolah. Beko lah pulang sekolah, ibu bapak ambiak lah goreng ciek lai ka tampek induak sambang. Ah, jojo lai mudiak lai. Itu kesehariannyo karajonyo. Namun ibu bapak waktunyo tetap bisa menghafal Al-Quran. Pa Al-Quran inyo? Nyo urang tahfiz juo. Ruangan kamarnyo sangat ibu bapak, kok mancaliak ibu bapak-bapak, iyo mangalir aia mato ari. Nyo lalok jo lapiak buruak, sajadah duo untuak solat, mangingat Allah, Al-Quran ciek. Al-Quran tu lah buruak cair-cair tu, sering kali nyo baco. Jadi, ibu bapak, ko nan niat, wajar kini ko dunia yang manangis mancaliaknyo. Apo tu? Penderitaannyo yang begitu pahit. Cito-citonyo, pengen membahagiakan kedua orang tua. Pengen membangunkan rumah yang layak untuk orang tuonyo. Sahinggonyo ibu-ibu, bapak-bapak, nyo ndak pernah gengsi manjojo goreng lai mudiak tu. Nyo cantik. Gadih. Urang berprestasi, sabuknyo lah tujuah. Sabuk Pancasilanya lah tujuah. Ha, urang pendekarnyo. Ha, cuman nasibnyo ibu-ibu, bapak-bapak, Allah cinta dan sayang ka inyo, bak lagu urang di TikTok, inyo ndak layak tingga di dunia tu. Terlalu barek baban pamikirannyo, diambil oleh Allah surga yang disediakan. Ha, dengan cara itulah Allah mengambil nyawonyo. Padohal mamak tu hari Jumaik maso itu tu, ah. Inyo lah mangecek tu, hari Kamis inyo lah pernah mangecek ka Ibu Eli ko. Artinyo, "Mak, jujulo amak lah abih. Ndak usah lah mak sato jujulo lai. Beko Nia ndak ado, sia ka mambayia." Bayangkan lah mak tu. Jadi, bak jujulo andenyo, inyo lah mansuik. Sia lo anak-anak takah tu kini deh. Kini awak lah lai mangaduanyo ka induak apak lai. Banyak ko contoh teladan seni ko, banyak ibu-ibu, bapak-bapak. Banyak rahasia-rahasia Allah yang tersembunyi di situ. Kini lah ibu bapak Allah buktikan keseluruhan. Malah duo anak nan takah tu kini, sarik dalam 10, 1000 nan takah cieknyo tu. Jujulo andenyo tu, ah. Inyo nan mambayia. Nyo hasil goreng, mak, ciek goreng 200 piah, ambiak untuangnyo. Ciek goreng tu 200 piah nyo ambiak untuangnyo. Ha, bayang batua. Ambiak kurang tu, ha, tu, jua, ambiak 200 ciek goreng. Ha, goreng tu dijua 1200. Ha, 200 untuak si Nia, nan 1000 untuak urang nan tukang buek. Kini ibu nan tukang buek tu manangih samalamnyo, sedihnyo. Nyo si Nia ko lah dianggapnyo anak kanduangnyo sandiri. Kalau pulang Nia ko, kalau pulang manggaleh tu, kadang ibu ko yang manjapuik pitih ka rumah Nia. Nia ko lah latiah, ha, bialah nyo japuik pitih. Kok ndak si Nia yang masetor ka tampek manjua goreng. Jadi, ibu bapak-bapak, semuanya cerito Nia tu ambo yang lebih tahu. Ha, karena kadang-kadang awak TikTok nyo disangka lah seko. Ambo nan bari tahu ibu bapak. Ka masajik sering kalinyo tu, "Ngku, iyo Nia, talia tiek keluarga awak, kok sia lah namo, kok gaek, kok a lah nan lah maningga." Padahal pitihnyo takatunyo, mano lai urang mati pado dirinyo. Ha, kini ibu bapak, Allah balasi. Bara banyaknyo urang tu, tiok Jumaik, Bu, sajak Nia ko maningga, antah dari ma urang kadang maanta nasi, tadi 40 bungkuih tu. A pahalonyo untuak Nia. Jumaik tadi, antah urang nasi 40 bungkuih, nasi bungkuih, nasi ramas ko, ah. Artinyo, ko nasi pahalonyo untuak Nia. Ari Jumaik patang, dari Padang, ibu-ibu, bapak-bapak, urang mambalian goreng 500 goreng. Ah, bantalan masajik tu. Pahalonyo untuak Nia Kurnia Sari. Tahalia satiok Jumaik tu ndak banyak-banyak tu naten musim Nia tu. Tahalia Nia ciek, tahalia Nia ciek, tahalia Nia ciek. Jadi memang ibu-ibu, bapak-bapak, kini ko congko dia di dalam barzah lah Nia tu kini ya. Mungkin yo lah mewah tu. Nasi, sagalo macam cukuiknyo kini dalam barzah manunggu kiamaik tu. Sanang ati Nia ni tu. Terima kasihnyo ka Indragon. Hah? Harum lah. Kini ka harum lo, nak cito-cito uwek. Jadi memang harum wangi. Mano ndak ado takatu nasibnyo. Banyak, satiok hari ndak putuih-putuih lo, rami. Apolagi Sabtu Minggu tu, wah, antrian tu. Honda jo oto masuak ka dalam. Tu tersentuh urang sadunia dek nyo. Anak surga, bidadari dari surga, Bu. Ha, itulah. Ha, di kampuang ambo sandiri, walaupun petaka yang melanda keluarganyo, tapi rahmat melimpah ruah. Indak sakadar inyo jo ekonomi yang hidup tu, Bu. Tukang ojek. Mangaleh kini tampek rumah Nia tu, awak ka labiah pun lapak jo bali. Mangaleh rumah lah bali, dah pas Nia abih. Ha, iko lah kok. Iko keramat si Nia ko. Nyak ekonomi urang duit nyo, bayanglah tu. Lah mati nyo, Mak, banyak urang yang tabukak ekonomi urang ni. Alun urang-urang di alam maya lai, TikTok, YouTuber. Urang YouTuber, bara tu nak buka puak piti deh. Oh, ngecek ka live ni ko. Nia nan kaduo lu lai, lai. Ha, nia nan kaduo lu lai, lai. Ha, tu lebih ibu bapak-bapak. Jadi apo awak contoh dari kisahnyo? Ko Ibu Nelly contoh di uni-uni ambo. Basyukur awak punyo laki. Awak punyo suami, sampai kini suami awak masih ado. Lah dibangunkannyo istana dek suami awak. Lah diisinyo alek rumah awak sagalo macam alat rumah tanggo. Lah dibaliannyo ameh. Syukur awak. Beli nah, bayangan. Nah, awak laki bupik juo tu. Pulang kareh le muncuang awak pado laki. Mangecek, Bu. Wakatu Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, Pak, Bu, nampak pemandangan yang memilukan dan menyedihkan bagi Rasulullah. Aduh, urang padusi banyak isi narako. Padahal urang padusi ko paling rekor di dunia ko apo acara mah. Ko wirik urang padusi urang rami. BKMT urang padusi urang rami. Yasinan urang padusi urang rami. Ternyata banyak nan tingga di karak-karak narako. Apa penyebabnyo? Banyak disebabkan karano melukai hati sang suami. Kito, ha? Ko kaji nan tu galak doh, Mak. Ndak ado gunonyo, amak-amak, uni namo tunggang tunggi be badai doh, kalau talukai ati sang suami. Durako ka laki. Basuo ambo dalam sabuah kaji, Pak. Kedudukan suami ko dalam rumah tanggo, kehidupan awak di dunia ko, Allah, Nabi Muhammad, suami, ibu dan bapak pihak ketiga. Ko buliahlah manusia ko sujud kabake manusia, kecek Nabi, "Aku perintahkan seorang istri sujud kepada suaminya." Tapi bahkan ndak buliah doh. Ani syukurilah, alhamdulillah, suami awak. Alhamdulillah, uni ambo, kakak ambo sadonyo. Kito ambiak hikmahnyo ciek ko. Syukur, alhamdulillah, deh, alhamdulillah, ni laki den ni warna, alhamdulillah lah. Sajak mulai nikah sampai kini, diantanyo den ka puncak gunuang. Ako buah ili, Bu, ikolah penderitaan beliau. Tapi kini, semuanya Allah ganti. Ka rumah kini, Bu, maweli tu, sampai siap, lah ado tu tukang jamin, keramiknyo, batanyo, atoknyo, sampai siap. Yo, rumah kini jalan, kini sadang di karajoan. Musala kini dibuek ateh namo si Nia. Oh, ko pitih masuak ka rekening, jan dibaco lai, Mama. Banyak. Akolah rahmatnyo. Walaupun namonyo nyawa anak indak akan pernah taganti jo pitih doh. 100 triliun nan diganti kini ko pitih tu, baharago juo nyawa anak lai. Cuman, bang, takdirnyo ndak dapek lah awak tu doh. Kalau Allah ka malindungi, talindungi lah, cuman nasibnyo Allah sayang ka nyo, takah tu dah matinyo dah. Iduik nan si Nia tu kan 30 tahun mah, alun tantu bisa ambiak umah ni dah. Taruahlah dipanjangkan umua Nia Kurnia Sari tu di Allah agak 30 tahun ka depan. Balaki lo nyo, alun tantu nyo bisa mambuek rumah nan bantuak itu lai. Akolah kecepatan Allah, secaro syariat, iyo perih hati, tapi di baliak itu ibu bapak rahmat sangat banyak. Jadi ulang mulo tu laki nyo. Laki. Sinan ni, cek jorong. Yo. Atau lah pulo. Isi alo ka bunuh urang lua, alo ka mungkin lah dah. Eh, nak katahuan urang sakampuang mah, baletek ko. Ha, tu. Eh, kalau di inan tu dia sangka ka sapo, akurat kamari. Kalau nak akurat kamari, timba baliak ambo tahu sado tu. Ha, tu mangkonyo ambo ndak bisa lo dota masalah itu, ibu bapak. Ha, tu ah, insyaallah. Ndak lo guno doh. Tu nasibnyo seseorang tu nyo. Indra Gun takah tu lo nasibnyo bak lo lai. Yang manggaraknyo si mambunuah tu kan dari Allah. Ah, kan tu Allah tu. Kok ditahan tu Allah, tagang tangan eh. Anjak nak mambunuah den tagang tangan ang, cik. Tiba ado tolak nama izin, ah, lepeh tangan eh. Hanya kalau kita mangaji pulang ka Allah capek. La taharraka syai'un illa bi iznillah. Indak akan bergerak sesuatu di dunia ko, terkecuali Allah yang mengizinkan. Buruak elok. Kalau ndak picayo, amak-amak, batai iman. Iyo, batai iman awak deh, sebab rukun iman nan kaanam tu. Babuah rukun iman. Anam. Mano anam? Nan partamo, amantu billahi, aratinyo picayo aku akan Allah. Baanyo kito picayo akan Allah, yaitu diikrarkan dengan hati, ditasadiakan dengan hati, diikrarkan dengan lidah. Panjang tu kaji, eh. Nan kaduo, wal malaikatuhu, aratinyo picayo aku akan malaikat Allah. Nan katigo, alai. Piyo urang baiman. Bu, nan katigo rukun iman. Wa kutubihi, aratinyo picayo aku akan kitab Allah. Nan kaampek, wa rusulihi, aratinyo picayo aku akan Rasul Allah. Nan kalimo, wal yaumil akhiri, aratinyo picayo aku akan ari yang kamudian. Nan kaanam, qadrihi syarrihi wa khairihi minallahi ta'ala, aratinyo picayo aku akan kadar baiak dan kadar buruak datangnyo daripado Allah Ta'ala. Baapo nan untuang baiak itu, yaitu iman dan taat. Kasadonyo diuntuangkan Allah, dikehendaki Allah, ditakdirkan Allah, dihukumkan Allah, diredai Allah, sarato ditunjuki di Allah. Untuang elok namonyo ko. Baramulo untuang buruak itu kafir dan maksiat. Kasadonyo diuntuangkan Allah, dijadikan Allah, dikehendaki Allah, diredai Allah, sarato disasekkan di Allah. Ha, kalau nan buruak disasekkan Allah ujuang e. Kalau nan elok ditunjuki Allah ujuang e. Jadi buruak jo elok tu Allah yang manciptakan, nan ciek ditunjuki, nan ciek disasekkan. Alah lai. Jadi, sini tu rukun nan kaanam dari ayat. Ah, tu tibonyo lai. Takdirnyo. Kadar baik dan kadar buruk tu memang Allah yang mentakdirkan. Manga lai sini apa angku? Sedangkan Syekh Husen cucu Nabi lah, dipengga kapalonyo. Ndak bisa Nabi matahan deh. Caro bisa Nabi tu, "Ya Allah, ndeh, batalah tu nah lah. Jan mati bapancuang lo Husen tu lai," bisa. Tapi namonyo takdir ndak bisa, ndak bisa Nabi minta tolong ka tu nah lah, bayang lah. Apo lai sini ya? Saya tadi tagantuang lah nomor 152 tadi. Wah, iyo panjang cerita indak. Batori ko, mana lagi? Ke 10 lagi ya. Tu mama lah bagu-bagu rekam tu. Ndak ado. Ndak ado deh. Inyo lo ni ndak cuma bagu ni. Lalu indak cuma batua lah batauik. Singgo tadi. Bu, bialah lalu anak tu. Kau jago, eh, boh. Mancukui kawan lah, kacau, eh. Lah mancetuih lah. Wah, lah anak lah, samo jo gadang deh. Iyo, Bu.